Azul fell-awen. Nniɣ-ak tagi d Ccinwa txelq-d yiwet l'appareil, anga yella umakar ad teṭṭef-it. Syan-tt di Marikan ad teṭṭef 200. Syan-tt di Ṭṭelyan teṭṭef 300. Syan-tt di Fransa teṭṭef 500. Iwin-tt-id ar Lezzayer, ukren-tt. Nniɣ-ak yiwet tikkelt yufa-yi-d baba beddeɣ deg yiwen limam n lǧameɛ. Iruḥ ɣer uxxam, ɣileɣ ad as-yini a yemma, ḥemdullah ya Rebbi, mi yehda-t-id Rebbi, ufiɣ-t-id deg limam n lǧameɛ. Yenna-yas limam n lǧameɛ, yenna zeɛma la yeqqers akk, la ufiɣ-t-id ay dawar akked mmi-m. Yiwet tikkelt yiwet tenna-yas i wergaz-is, ay argaz, ayɣer ad tettaskareḍ? Yenna-yas i kemmini, ayɣer ad txeddmeḍ lmakiyaj? Tenna-yas nekk ad xedmeɣ lmakiyaj bac ay d-twaliḍ cebḥeɣ. Yenna-yas ula d nekk ad taskareɣ bac ad kem-id-waliɣ tcebḥeḍ. Tagi d yiwet teddukel-d akked wergaz-is. Ad d-leḥḥun, tezzi ar deffir, twala yiwen uderɣal akked tmeṭṭut-is, tameṭṭut uderɣal-nni tecbeḥ ayen din, Allah ibarek. Dɣa tenna-yas i wergaz-is, tenna-yas muqel, muqel, d aderɣal yesɛa tameṭṭut acki-tt. Ini-as lḥu, lḥu nkemmel abrid, mačči am nekk s wallen-iw, kellxen-iyi.